Horas shalom. Taparade maroha doho pikirata tapahibul ma. Ima pertoding ni permingguan di perningotan ari hamamate ni Tuhan Yesus. Ima sian channel Hubas distrik Sapulusia Bekasi. Tapauduk be marohata martangiang nahohom mahita. Amin. Tapuji matuhatta marhiti-hiti buku ede nomor 23. Mar hite-hite gorni di bata ama, dohot gorni anak na Tuhan Yesus Kristus, dohot gorni to di perbadia na tumo palangit dohot tanoon. Amin. Nagabi pangului do Kristus pay mamate, pola tung mate tersilang. Di dia akasorok mi ali hamatian, di dia pangagomu ali banuatoru. Haleluya. Martangiang mahita. O Tuhan Yesus biru-biru ni debata, nama morsan dosa nami, na jongjong dohami di jolom, marningotto na targatungi, takas dohat tusihami habe birni ni natinaomu di doluk Golgata, tuki dohami marningot dosa nami, nama korhon hama matemi, asima roham, urupi mahami, asagabi upani halau jommu hami. Amin. Mari dimahita si buku de nomor 21 ayat 2.
batik ni debata di hita di perningotan ari hama mate ni Tuhan Yesus sederion imana tersurat di Rom bidu onom ayat 10 jala unang mapasahat tamu akka ruasmuna tudusai bahen sinjata ni hajahaton tu debata matahe pasahat tamu dirimuna songon akka naung pinangulu sian namate songoni nang ruasmuna tu dibatamai bahen senjata ni hati goran ima sahatna atong rak mangidugugu mahita sian tuhat ta debata ali Tuhan debata sai pergugui mahami mangulahon na hobarto patikmi amin. Mari di mahita si buku di nomor 412 ayat sada. Tatopo tima dosata martangiang mahita. Ali Tuhan debata pargugu na suhatu dosan jala amanami. Hujo hami do guarmu na badiay. Ala na tergugot tami marningot dosa nami. Say marasini roha mahomi dahamion. Utod di porbadia, pangapul ni na marsak roha, pamalum masaluhut na birnit, binahen ni dosa nami, roma ho mangingani hami, asa marlas ni roha hami mangulahon lomo ni roham, hodo parhitian nasa asini roha, say unang tulak kami, say tangihom mahami, ho ali debata, ama anak dohotod di porbadia. Amin. Tabigima baga-baga ni debata taringot tu hasesan ni dosata. Songon sitong na mangulu aw ninna Tuhan Jehovah. Tung na solomodo rohak kumidahamatihan ni parjahat. Nalomodo rohak kumidahamumulak ni parjahati tumadikod dalanna asa mangulu ibana. Hasangapon madidebatahan na digijang. Meredehita sian buku de nomor 426 ayat 2.
Hatani debata turpuk epistel dihita sadarion emana tersurat di Hibir 4 ayat 14 saha rudi ayat 16 mar soring-soring mahita majahasa. Oppe dibahen naung adong dihita situan ni malim na bulun naung manorusi akka banua gijangi ima Jesus anak ni debata gomos mata tiup naung tapar hatopoti. Atong marhiras ni roha mahita madapotton habangsa para sia-sian asa tajalo taluk ni roha jala asa dapot asa ni roha hita bahen pangurupion ditiki halehetanna ido sahakna mertua doakan atau mangihon hatani debata jala naupiopsa amin. Merede hita sian buku de nomor 622 ayat sada. Taha tidakun maha porsiautai songunahina tidakun ni dongata saha porsiaun di sadok portibion rap madok mahita au porsia di debata jahuba ido ama pargugu na sohat udusan na tumo palangit dohot tano au porsia di Jesus Kristus anak di debata jahuba na sasadai imana tinubuhon ni si Maria na gabi-gabian siyato di porbadia adorang suhabubuhan ido tuhata na tumaon na birnit di panguhuman ni Silatus na mate terpajal do ibana di hau pinar silang na tuat tu bana toru deng ditanom na mulak mangulu di ari patuluhon na manaik tu surgo lau hudul tu siamune debata Jahoba amanai pargugu na suhatu dosani di sima ibana pai mamulak sugut tu tanoon manguhumi halak na mangulu dohot na mate au porsia ditod di porbadia jala adong sada huria na badia huria hato pani halak Kristen akka na badia
dohot dihasesani dosa, dohot dihatai namat dok, mulak mangulus sugut daging ni halak naung mate, dohot dihanguluan nasora sudah. Amin. Mari demahita siya buku di nomor 24. Damini di batana sumurung sian saluhut naroha, ima mangarah moti dohot mangarajai, ati-ati dohot pikiranmu, di bagasan Kristus Yesus Tuhatai. Amin. Horas marihita, hatani di bata, turpuk jamita, di parningotan ni hamamaten itu hatta Yesus Kristus, sadarion, ima natar surat di buku panurirang Yesaya biddu 52 mamuka sian ayat 10 tolu sahatu ayat 15 songonon ma hatani debata idama pistardo pabahenan ni naposokku tarhisat do ibana jala di patibbo gabe tibbul situtu sogot ia songoni songgot ni rohani torok halak mida ibana dibahen hinaroa ni rupana dibahen tadina sian jolmahian rupana pe maradopon jolma songonido urasonna torok akka bangso parbigu sugut hohombedo akka raja maradupon ibana ay halak nasodung panahatan ni baritai nasidado marnida jala halak nasodung ubegesa ido mangatusi sugut ima sahakna di kamu amanami dot ina nami ruas nihuria nahinokop ni Yesus Kristus tung masai maoldo tarjalo rohani jolma haluaun napinatupani Yesus Kristus anak ni debata Tuhan Yesus ikon mengadupi haporsuhon kudang ikon rela laho makokop kita jolma maul matutu dapat pikiran ni jolma somar salah ibana somar dosa Tuhan Yesus Kristus naulina dengganido di patupa laho makokop pita paluahon hita sia dosa jala main paradihon ngulu nama noktong dihita dihamu amanami dot inanami molo taide do di tonga-tonga ni hanguluan ni colma
Di zaman nama John ditikion dangadong namar harohaon namar pabahenan sumut Jesus gariada tahi di tonga-tonga ni hamaolon di tonga-tonga ni haporsuhon olo do si patak jolmai makaison kara siat tanggurungna olo do jolmai menyalahkan orang lain asa maluai mana atau di hama mana bidu tidak nami di somman wain di gora hatani di batahita bohado hita gabi akka jolma na hinokokna akka naposona akka nong dipatau di batah marhaluaon bohado hita noain di tonga-tonga ningodon gabi si patu pangadingkan atipek tung ragam hamaolon tung ragam tantangan dia mau mana midotina nami di portibion sai marusaho do colma mengalului las miroha sai marusaho do colma bohado asa ngulu naun gabe ngulu nasonang sai marusaho do colma malua sian hapor suhon alahi dang saya terbahini ikon sipata adu padui di tonga-tonga ningolut tahu lah nadingkan tong do kita di pahata-hata tahu lah sian nasarohatta ditihai do kita jala adong sapi namani hasi kita manoain di tonga-tonga ni mulut tahun alai dan saya terbahin sifata ikon mengadupi hamaulot do hita di portibion atong di hama manami do tina nami taingok mahata ni debata ngatar surat di 2 Petrus hata ni debata songonon madidokon di sada Petrus 2 ayat 20 didok songonon ai barita dia mai ia bingit hamu manaon pangalisingon anggotung ala ni dosamuna alai molo bingit hamu manaon na porsuk balos ni ulau muna na ringgani ido asi-asi di roha ni debata atau unang ma tak adopi hapor suhon unang ma tak adupi hamaolon alani hacahatot alani hatok karota alani dosa natabahin alai molo alani nadingkan dong manang nataulakon hata nadingkan dungi adong hata ni halak adong pangit sahion ni halak anggoi didok hata ni dibata asini rohan di dibata jala asini rohani dia bata ikum madongani jala margugui kon kita songon akana hinokokna dohot na porsia atong dihamwa manami dot inanami laus taingat mamusi hatani dia bata di sada Petrus udut ni turpuk naking nama dokon bonghado kita di tonga-tonga ni ngulut taon di dok di ayat 24 di porosan ibadah dosata di bagasan dagingna tuhawi asa melua kita sian dosa di porosan ibadah atau tahuma pakokopon ni Tuhan Yesus Kristus nunga tabulus minggu hari-hari pasyon panahon nun ni Tuhan Yesus naing manian gorka di bagasan rohata uhir di bagasan guluta pakokopon ni Tuhani asa marhiti buhi hita gabi akanan siang ni debata yang mamanami dot inanan hata ni Tuhan Yesus nama dokon di Matius 5
perhatuaun nawalui didok songonon di Matius 5 ayat 10. Martua mana pinaburu-buru ni halak ala ni hati koran ai dinasida do harajaun banwagi cengi. Martua mahamu molo diisahi halak kamu manang dipaburu-buru manang dipatubu-tubu ragam nihata naroa na sotutu dopak hamu ala niau. Martua mahita mangulahun akan adingkan. Martua mahita atik piporsuk alai ala ni Kristus Yesus gabi colmana martua rohita atong dihamu manami dot inanami Tuhan ta Yesus Kristus nagabi tiruan di tonga-tonga ningoluta nunga di patudu pakkokoponna atong bohado hita noain patuduhon pakkokopon ni Tuhan Yesus tarida takas di tonga-tonga ningoluta dia mamana dot inanami atong si ulahon nadingkam mahita si hatahon hata nadingkan jala hata natutu mahita dau garusya kita jala olo mahita makokop dongan ala natikor ala nasitong jala olo mahita mangulahon na didok ni Tuhan Yesus Kristus atong dihamu mana bidot inanami dingol ni halak batak lohot doha taon si bau hosa do parhatan itu tu ima jurupani mangulahon doh makatahon nadingkapin na ikospe di zaman na majuon di tonga nongolo ni jolmaon tung matay maul situ tu atok molos ohit abi madok na tikos molos ohit abi mangulahon naringgan molos ohit abi patupahon akan nauli isibi daktar harapok kita isya percahan daktar harapok kita isya cidula hajahaton daktar harapok kita isya portibion atong hitama patujuluna songon sihuton Kristus asalam patar di tonga-tonga ni ngulun hajol mauta ilo nak didokot di hata di debata di ayat 15 ay halak na sodung panahatan ni baritai nasida do marnida jala halak na sodung ubigisa ido mengetusi atau borak mahita patu paulau nadingkan asa marhiti akka pakobasion marhiti pangulauta marhiti pangulahonota di holong ni rohan di Tuhan Yesus Kristus bui halak nasohea mabigi barita nauli justru taruli di hinauli ni asin ni rohan di Tuhan Yesus atau hama mati di Tuhan Yesus Kristus ima barita haluaun hama mati di Tuhan Yesus Kristus ima batuduhon holong ni rohana atong marholong ni roha mahita di tonga-tonga ni ngoduton ay colma na martua do hita sugut di hadapan ni debata amin martiang yang mahita ali Tuhan debata di bagasa Yesus Kristus di pasaor asido tolong ni roham dohami di tonga ni joromon dohok di tongan ni ngolu nami ganup di pakulingi ho kami marhiti hiti hatam asa tahu kami mangulahon akan nauli nadingkan asa tahu kami maka tahun hata nadingkan namar hasib tongan atik petung godang dunabui adupan nami hamaolon di tonga-tonga di portibion alai porsia do kami rapoko boido kami Tuhan margugo rapoko boido kami sugut gabi colma namar tua atong pasu-pasu masalut ruas ni huriam namad dohoti ibadah online na pinatupan ni huriam HKBP distrik Saplusia Bekasi atong ali Tuhan debata sahat tuho mangulunami homa Tuhan nama kaholongi kami asa margugo kami di ngulunamion di bagasa Kristus Yesus amin. Silang
Tatangnya kema peliata. Ali di bata amanami na di Banua Gijang. Hodo haroroan ni salukut silehon-lehon nadinggan. Dohot nasa ulibasan na mauli utus. Hupa saat kami masian na nilehon mitu kami pilihan na mitu ho. Say jalo may gabi uap na hutsus di jolong. Paso-paso may jalara moti. Asa hupar kasyang kami pilihanon. Pati bulkon harajaw mo di tonga-tonga ni huriam dohot di portibiyon. Buhay marohan nami marhiti-hiti todim. Asalam hutadda kami. Godang ni silehon-lehon mitu kami. Asalam girgir kami manduk mauliati Tuhan. Marhiti-hiti Yesus Kristus Tuhan nami. Amin. Aliyama nami na di Banua Gijang, say pinarbadia magoarmu, say roma harajaomu, say saut malomo ni roham di Banua Tongaon songon na di Banua Gijang. Lihon matuhami sararion hangoluan siapari. Sesa madusa nami songon panisa nami. Jidusa ni dongan namar dosa tuhami. Unang hami tugihon tu pangucunan. Palua mahami sian pangago. Jalo hamu mapasu-pasu siat Tuhan debata. Di pasu-pasu jala diramoti Tuhan debata maho. Di sondakon Tuhan debata mabohina tuho. Jala asi marohana midaho. Di dopakon Tuhan debata mabohina tuho. Jala di pasaorkon madamena tutodim. Amin.